J'étais petit, mon village était petit, je le suis après. Mais quand j'étais petit, il était grand pour moi, grand à me faire peur quand je devais me déplacer d'un bout à l'autre. C'était comme si je devais traverser 7 pays et 3 continents, autant de mers et autant de montagnes, comme si je faisais le tour des cieux en hauteur et le tour des terres en profondeur. À chaque 100 mètres, je changeais de territoire, je changeais de peau. Tour à tour, j'étais le voisin, le cousin, l'étranger, j'étais l'enfant de l'ennemi, l'enfant des proscrits, un enfant égaré, perdu ou presque, qu'on essayait de mettre sur le chemin du retour ou de l'accompagner jusqu'à ses parents quand la bonté poussait un peu plus loin. La démarche, la parole, les cris ou les pleurs changeaient selon que je sois l'un ou l'autre, que j'aille dans une direction ou l'autre. Les débordements, les cris de joie et de jeu cédaient progressivement la place aux coups d'œil apeurés, au renfermement, aux angoisses et inquiétudes quand le trajet était de notre maison vers le village et le sens des émotions se renversait quand le trajet était dans le sens inverse, du dehors vers chez nous. Bien sûr, il y avait la maison d'un tel oncle par-ci, la maison d'une telle tante par-là, sorte d'oasis sur le passage qui, d'un sourire, nous éclaircissait le visage, nous donnait une assurance pendant quelques pas. Mais cela passait vite et le trajet se prolongeait vers d'autres territoires jusqu'à nous emmener au paradis promis qu'était la maison de la grand-mère, la mère de ma mère, à l'autre bout du village. L'ami, l'ennemi, l'étranger, le domestiqué et le sauvage, le champ et la forêt, la vallée et la montagne s'étalaient ainsi sur une longueur de 4 et une largeur de 2 kilomètres que je parcourais dans tous les états et dans tous les sens, avec de plus en plus d'aisance au fur et à mesure que grandissait la distance que je pouvais couvrir en une seule enjambée. Quand j'étais petit, ma vie se déroula dans cette immensité déjà plusieurs fois millénaire sur la Terre. Cette Terre qui avait de toutes les couleurs dans ses entrailles et nous abreuvait de toutes les couleurs selon la saison ou les humeurs du temps. Cette terre qui promenait sur ses flancs de toutes les tortues, ces tortues qui n'arrêtaient pas de nous conter dans leur regard le souvenir des pierres que nos grands-pères avaient dû lancer sur leur carapace quand ils avaient notre âge. Elles sortaient leur cou aussi sec, aussi ridé, aussi vieux que la terre, et nous suivaient de leur doux regard avec un mouvement en lenteur et en grâce quand on ne les effarouchait pas d'un geste brusque et hostile. Nous sommes tous de la terre, et nous retournerons à la terre, nous disaient les grands. Et nous nous approchions des tortues qui, dans leur marche si basse, si près du sol, se confondaient avec la poussière, avec les cailloux, et nous invitaient à les voir plus près de la terre, à voir la terre de plus près. On nous parlait d'une vallée dans un autre temps, en l'absence de toute terre et de tous cieux, d'une vallée accueillant d'innombrables petites vallées, incrustées les unes dans les autres. On nous parlait d'une graine dans chaque vallée, innombrable par la variété et le nombre. On nous parlait de 2 lettres, l'une comme s'élevant du ras d'un horizon, contenant la moitié de la terre et ce qui allait la dépasser et le firmament, l'autre comme descendant du bas de cet horizon, contenant l'autre moitié de la terre, ce qui allait la traverser et le gouffre des profondeurs. On nous parlait d'un mot avec ces 2 lettres, d'un mot qui aurait porté en germe tous les mots, d'un mot avec le germe de toutes les voix. On nous parlait de ce mot de 2 lettres comme un éclair dévastant l'aube sur l'horizon. On nous parlait d'une pluie, d'un soleil qui aurait fait suite à ce mot,
Et de ces innombrables graines qui, sorties du mot, se seraient mises à germer et à pousser après l'humidité de la pluie et la chaleur du soleil. On nous parlait d'un vent qui se serait levé après la pluie et le soleil, d'un vent qui aurait donné aux graines chair et souffle, qui leur aurait enlevé l'excès de chaleur et d'humidité. Mais le vent, dans son ivresse, vas-y, fais-nous voir l'ivresse du vent là. Mais le vent, dans son ivresse, aurait oublié de s'arrêter à temps. Aucune créature n'est d'exemple de défaut, nous rappelaient les grands, qui ne voulaient pas charger le vent à cause de son oubli. Et le coup de vent en trop aurait déraciné ses pousses en chair, les aurait éparpillés à travers les étendues qui étaient devenues cieux et terre à la suite du mot avec les 2 lettres. Imagine ça. Vas-y. C'est pour cela que les hommes et les tortues se déplaçaient sans cesse et dans toutes les directions, avec l'espoir de retrouver leurs racines et de se replanter dans leur premier sol, nous disait-on. Parce qu'un premier sol, c'est comme un premier amour. C'est le premier des amours et on en garde une nostalgie, une envie d'aller s'y retrouver, y trouver le commencement de cette chose qui nous avait remué le cœur, qui, nous liant avec ceux qui nous entourent, nous avait sortis de la solitude de notre corps, de nos murs. Et toute nostalgie, toute envie serait l'effet de ce premier amour sur ce sol premier. L'effet du premier regard sur la face de l'ami qui se serait tenu devant les êtres se réveillant à la vie. C'est pour cela que l'homme, plus impatient que la tortue, imaginait de nouvelles manières et de nouvelles directions à ses déplacements en deçà et au-delà de la terre, en devinant, en suivant la montée de l'une des lettres, ou les courbures descendantes de l'autre pour précipiter les retrouvailles avec cette première terre. La terre du premier des amours. La patrie de ce visage premier sur lequel les êtres auraient ouvert les yeux. Mais nous disait-on, chaque rencontre, chaque pas vers une rencontre a son décret. Et la précipitation n'amènera jamais une rencontre avant le terme. Merci, merci Hélène Artsen. C'était un extrait donc de À la source la nuit. C'est un roman chez Le Castor Astral. Et maintenant,
On passe à la poésie. Allez. Je t'en prie. Maestra, lance-nous. Je t'embrasse pour brasser ma chair dans ton regard, pour brasser ta chair de ma langue. Je t'embrasse pour faire venir sous ma langue les feuilles et les fluides à te dénuder la chair. J'embrasse ton ombre, j'embrasse ton absence pour la brasser du sel de mon regard. Là, mes yeux dans les yeux d'Audrey, je regarde loin dans ses yeux. J'essaie de me souvenir de tomber par les orifices de son nez délicat, par ses lèvres délicates, cet ombrageux noir de ses yeux que j'essaye de remonter au plus loin, le point aveugle de ses pupilles que j'essaye de monter délicatement pour faire une place à la phrase suivante dans les yeux borgnes, dans les yeux aveugles d'Audrey. Même si tu étais loin, même si tu étais là, même si je te touchais, j'aurais peur que tu ne t'évanouisses à travers mes doigts. Tu es loin. Tu es de cette lenteur qui dissimule sa présence dans le lointain. Tu es loin par ta présence qui n'est qu'une promesse d'absence. Tu es tout près et tu me remplis la cervelle qui se multiplie dans chacun de tes pas, comme ce mirage suspendu à mon regard. Il y a 100 ans, la terre de ma terre. Il y a 1000 ans, moi absent de la terre. Il y a 1000 ans, moi dissous dans la terre de ta terre, poussé à mes pieds comme l'exacte réplique de tatou à l'approche du sommeil, planté de pelles, de pioches et de carcasses, avec un petit homme beige monté sur les échasses de sa parole, pour mettre ma langue à la hauteur de ta chair. Et tout d'un coup, un ange traverse les couleurs démêlées du ciel. Dans ma langue neutre, calfeutrée de l'intérieur, poreuse sur l'extérieur, d'un seul coup, un torrent englouti dans la descente, l'herbe frêle, les verrues et les éclats de rire, son regard dans la lumière, cloué à sa fenêtre les jours de nuages, mâchant mes pouces 2 fois avant de tomber dans le crépuscule, avec cette dure, cette réchevelure squelettique absente à sa place. Cette fière allure de la chair naissante au commencement de son déclin, entre 2 mâchoires, 2 battements de cils, dans l'évidence des nuits, l'éternel des jours, renouvelant à chaque poussée l'imagerie de ta fin dans ma parole.
Il faudrait choisir, m'a-t-elle dit, au lieu de chanceler d'une rive à l'autre. Trouver une pause chaude et délicate à mes plantes refroidies. Rester à se fondre dans la poussée des racines. Sous ce ciel uni, traversé de pulsions dilatées dans les jours. Un paradis ferme sous mes pieds, enfermé dans la distance. Mes yeux d'aujourd'hui précipités contre mes cœurs de demain. Refuge, paillasse, l'hélicoclico, coupe et racines. Amour et dépravation au même niveau des bas. Faudrait choisir, m'a-t-elle dit, d'une rive à l'autre. Ce cœur reviendra faire sa révérence dans le même mot. Ce cœur revenu de toutes parts, revenu de tout. Comme une amertume, un commencement sans cesse délayé dans le cœur récalcitrant de l'été, ma vie se défilant, ma descendance se faufilant dans les plantes défraîchies de mon ascendance, ce rire comme un éclat de pierre, comme un éclat de rire bondissant de ma tête, d'une rive à l'autre, et rebelote la vie, le bruit, la fumée, et quelques tournesols mal accrochés à la lune couchée de ma tête. Un certain mal-être mal posé dans le monde à sa place. Cet ongle mal poussé à sa place, redit, refait, surfait, défait à sa place. Ce mot inentamé sur ma route, d'une rive à l'autre, comme si je gardais la mer dans ma tombe, comme si je taillais une coupe dans le vif de ma syllabe. Un goût de citron, de terrance, de menthe passée. Et rebelote, retour sur tes pas. C'est tout qui ressurgit dans la pensée de ma défunte tante. Un goût indéfinissable de dattes, de poires, de bananes, de pommes, de fumée sans braise, de tabac sous la braise. Ce bouillonnement, ce bruit, ce goût diffus de la date dans le cœur, dans le gris ronronnant de ma syllabe, légère, croustillante, enrobée de la fumée du tabac sous la braise. Ce défilé des chiffres, ce retour du mot, et la mer toujours dans les pattes, d'une rive à l'autre, une petite folie, une race campagne, une racine du mot, de loin en loin, un égosillement, des glaces, des as, des carreaux, une chambre à air, et rebelote, la vie revient, un bruit, un raclement, et ça repart. Me voici parmi mes semblables. Voici des chevelures tombantes, grisonnantes, les yeux, les lèvres, le sourire, le buste, les mains dans les cheveux, l'éclipse, l'absence, noyade, mutilation, mille antipersonnels, bateau cercueil, rafale, corps brûlé, naufrage, bateau sentinelle, l'île au trésor, applaudissements, la parole passe, les yeux reviennent, l'absence se prolonge, l'histoire change de langue. L'âme voudrait, et ma tête aussi, s'appuyer contre cette douceur, cette abondance généreuse des seins de cette femme qui force son pull et me force les yeux. Ma tête et l'âme voudraient se laisser balancer d'une rive à l'autre dans les douceurs de cette abondance. De l'autre côté, on parle de la force, de l'idéologie officielle, de l'Union européenne, de démocratie, de totalitarisme. Ma tête voudrait s'enfoncer dans cette douceur, et l'âme, et le sourire, et la main dans les cheveux reviennent et disparaissent. On donne des exemples de disparition. On parle d'articles de journaux, d'amendes, de prison. On parle de l'année des amendes, de confiscation des livres.
et mes mains et mes membres auraient voulu pousser vers toi, vers l'abondance de tes seins, vers ton bras qui supporte ta tête, vers ta tête qui affirme ce qui se dit, vers ton coude qui supporte ton buste, vers ta main qui tient l'écouteur, vers tes mains qui applaudissent, qui remettent le serre-tête en place, qui jouent avec tes cheveux. Et on parle de parlement, de groupe, de membres, de solidarité du peuple, de mon peuple, de mes semblables. Et mon cœur se penche vers toi, vers ta tête penchée qui écoute les diseurs, les discours. On parle d'influence sur les politiques, d'union douanière, de chef d'État, de statut de candidate, de partenariat d'adhésion. Et tes mains ouvrent un agenda. Tes dents tiennent le bouchon de ton stylo. Une frange de ta chevelure tombe sur ta joue. Ton pied dessine des cercles dans l'air. Et tu reposes la tête sur ta main. Tu secoues la tête pour affirmer. On parle de sortie, de largage, de tromperie, d'ambiguïté. On parle des minorités, des droits, de la construction d'un état de droit. On parle de rapt, de viol, de la place de l'armée dans la vie des raptés et des violés. Reviennent les chiffres, les affamés, les déplacés, ceux déjà sur place, ceux dans l'attente de leur place, dans le cœur de ceux déjà en place. Mon cœur et mon âme comme un débordement vers tes abondances. Tes doigts bougent et mon âme bouge avec tes doigts. On parle de bâtir ensemble. Tes mains se posent l'une sur l'autre. Mon cœur se serre, mon cœur se soulève. Mes regards croisent d'autres regards, qu'attisent tes abondances. On parle d'onction, d'amis, de complaisance, d'enjeux économiques, de dispositifs stratégiques. On parle de la foulée, des incursions, de rapports de partis politiques, du cessez-le-feu. Et mon cœur toujours avançant vers ton corps, dans ses poses poussées et refigurées de la parole. Voilà que tu es absente et que mon cœur reste suspendu à ton absence. Tu es absente et on parle répression, paradis, gâchis, pouvoir, commerce. J'aurais voulu lancer ma voix à la poursuite de ton absence. On parle et je reste. Le désastre de l'âme dans le désastre de ton absence. Le nu viendra, sachant que cette nuit, il n'y a pas eu de rêve, avec ses 21 taches sur le souffle. Dans la même épaisseur cuisinée, où falguière rime avec cimetière, des mots aussi guères que vulgaires, pour acheter à mes trois petits une petite pièce de ce boucan, avec les rêves d'un petit chacal amnésique. Rêve viendra, pire deviendra. Petit chacal amnésique pour caler ta tête dans le coin d'une table ouverte entre l'œil et l'ovaire, une machine à voyager dans le temps qui y restera et ne reviendra plus, pour deux voyageurs et un canon
des bébés vaches chaleureux qui veulent manger des laitues enveloppées de Brigitte, sur une ligne ventrue, entourée de demi-lunes, en passant par Opéra, Lazare, Trinidad, ours grizzlés, poulets vachards, venant des affres du Nord et des rites du Sud. Tu picores le jour sur la face visible et la nuit sur la face divisible de la lune. Tu augmentes ton ivresse à mesure de la division des grains sous les coups de ton bec, comme si tu enfantais une rivière dans l'intimité des mages surmontée d'une corne. Tu ne sais pourquoi une cruche si vide s'éreinte à ton passage pour marteler ta blancheur dans les écuries tournantes. Comme une olive martinique nu-jambe entre mandarin et Louisiane, un nouvel antre dans l'agitation des feuilles, ma tête à la croisée des peaux rasée et replantée sous tes jupes. Juste devant moi une porte. Moi porte m'ouvrant sur d'autres portes, sur la tête élargie d'un lézard qui se ronge les narines pour écourter son pas vers le jour. Je respire dans ton nez. Je mange dans ta bouche. Je défèque par ta peau. Je bouche tes oreilles. J'éclate tes artères. Je couvre ta vue, je marche par tes pieds, j'écourte tes bras, je confonds ta voix, je ramollis ta tête et m'y loge quand tu n'as plus de place pour moi. Toi qui m'effraires, dans cette proximité des temps et des tempes, toi que je défigure à mesure que tout visage me quitte. Voici 10 ans, j'attendais une sonnerie, un souffle, une palpitation. Et rien ne bougeait. Je restais accroché à ma chose, à ma chaise. Le temps passait et il ne restait de sonnerie que dans ma tête, de palpitations que sous ma langue. Une même figure se défaisait dans ses rythmes comme si elle voulait me pointer de son effacement. Tant que tu étais là, près de moi, dans cet habitacle, je tenais l'Éternel. Mais que faire de la Vierge sur la chaise avec ses livraisons périmées, à peine dévêtues, à peine un fil sur les lèvres. As-tu vu ces artères, ces pitances de la ville? Mélodies qui remuent les nerfs, routes qui rétrécissent dans les mues de la parole, murs que je dresse entre moi et au loin le grondement de la ville, routes parsemées de baraques qui abritent dans leurs parois les mots nourris de distance et de chair. Et pendant ce temps, Alphonse va, sans se préoccuper de Pierre, ni de sa rue qui traverse les chantiers interrompus. Il ne s'abrite pas de la pluie, ni des bruits, ne retient aucune leçon et aboie avec les chiens contre toute ombre qui le déniche, tout en sachant que chaque chien a sa manière de mordre. Il ne prononce pas de mots travers. Il sait attendre pour que les pas mûrissent, pour que les feuilles se décalquent dans les mots, que les bruits s'en aillent, loin avec les villes. Il ne fait pas peur à la nuit, reste inoxydable à côté des baraques et laisse passer le monde comme autant d'affamés dans le noir que la ville chasse. Les bruits fondent dans sa bouche comme une étoile périmée. Il ne se rêve pas bonheur, mais se couche sur un coin de ton rêve, à la rencontre de la source du jour, du monde, pour déposer son cadavre de verre entre l'heure et le sein, et faire revenir la source du jour du monde par un bout de son allée.
Vas-y, force Alphonse la logique de ces heures sans pas, sans te faire mordre ni par le bon, ni par le voisin sur la route qui engendre d'elle-même ces handicapés. Vas-y, aiguise tes ruelles pour en faire des dards et piquer ces roitelets qui hésitent entre champs et villes. Tu te poses avant ou après la question. Tu ne sais dans quelle heure, sur quel sein tu t'es composé. Tu dois choisir pourtant entre le pont et l'écureuil, entre la menthe et la pêche, la veille et le sommeil. Tu ne peux pas tout avoir. Tu veux naviguer sans pagaie ni haussement, mais tes rêves de pause rempliront d'autres carrières, le sais-tu. Judith aura tôt fait d'avoir son plateau qu'elle pourra passer sous les ponts avec ou sans ta tête. Tu ne peux te voir comme île immobile, tu dois choisir entre l'aile et l'étoffe, le jour qui t'étouffera dans tes étoffes. Chaque rêve a la grandeur de son linceul, Alphonse. Tu ne le sais et ne m'en dis mot. Tu niches tes mots sous tes semelles et crois les semer entre gazelle et antilope. Sais-tu que la source survivra au jour et le jour au monde? Que ton île se détachera du leurre et du sein pour survivre à sa propre mort? Tu le sais, mais n'en dis mot et préfère cumuler ton pain sur ma peau. Crois-tu que nous cheminerons ainsi vers une fin alors que je croise d'un même pas un chien mort, un autre qui dépérit? Les rives et les lignes qui hésitent à s'aborder, qui se sabordent. J'en fais le tour avec ces mots tordus, ces mots mordus qui attendent leur tour, voulant provoquer des inondations de rotules et de périnées auprès de ces fabriques sur les prés, pour être dans le pas des heures avec ceux qui veulent marcher à l'envers et les autres qui voudraient se tendre à l'extrême entre l'heure qui ne passe pas et celle qui ne viendra jamais. Les festifs et les ricaneurs voisinant les mêmes pôles, dans ce mouvement où les dents servent aussi bien à dire qu'à déchirer la peau du frère. Le nord ira vers le sud vers le nord, dans les deux sens, tous les sens. Te voici entre route et sable d'une topographie imaginaire. Tu cherches à te pencher pour voir les bords de la ville qu'on voudrait tenir hors d'atteinte de ce qui nous guette des bordures. Toi aussi tu me guettes. Je t'ai vu avec mon œil du malin. Je peux plus que voir. Puis je peux te dessiner d'un jet, tout comme tu peux m'effacer sur les mêmes bords, sur les mêmes routes. Faisons-nous face, supportons-nous face à face. Demain sera à l'image de notre sourire, pile ou face. Et le mot frère, pour ne laisser aucun ici, sans son ailleurs. Vas-y, aventure-toi dans ce pays. On y débouche toujours sur une piste cyclable, Mouloud, parce que l'eau coule et on la regarde couler depuis les pistes. On peut se demander pourquoi l'a-t-on laissée couler sans la regarder, pendant qu'on construisait les pistes qui allaient permettre à Alphonse d'aller se vider devant chez toi, t'éclabousser et au passage t'écrabouiller un chouïa, et à toi de remonter le fil de la pisse. Nul n'est tenu de répondre. Nul n'est tenu d'endosser les dilemmes de ceux qui construisent et de ceux qui regardent, de ceux qui se vident et de ceux qui remontent le fil de leur jet, même si ce n'est pas en même temps, même si ce ne sont pas les mêmes. Allez, Joe qui erre, sors ton joker avant de te mêler à la foule des kermesses qui ont toujours une fête de retard.
Kung est un peu fou, par tous les temps, n'est jamais loin de Kong. Jim est naze et imbu de lui-même. Il n'arrête pas de lancer des frigos patraques entre ton terrier et ma cabane. On ne sait pour amonceler quelle discorde, boucher quelle voie navigable, retenir quel remugle, attiser quelle démence. Mais vas-tu t'arrêter, Jim? Tous les centres ne se dévalisent pas de la même manière. Toutes les gorges ne se remplissent pas de la même matière. Cède le passage au lieu de jouer le casse-cou, au lieu de te briser le cou dans les passages. Les cigognes ne sont pas forcément d'ici. Tous les chants ne sont pas répertoriés dans le même roucoulement, Jim. Apprends à ne pas tout déchiffrer, à ne pas te voir dans toutes les couleurs. Les voix du bas ne sont pas forcément damnées et tous les murmures ne mènent pas dans la même impasse. Ne fonce pas sur les panneaux interdits. Laisse-toi bercer par quelques chatouilles et retourne grignoter une paisible planche dans ton terrier, dans le voisinage de Mouloud. Pour le reste, la nature fera son travail. Parce que le paradis est à venir, c'est pourquoi Lancelot voulait se noyer dans le lac et passer de l'autre côté. On m'a toujours dit que je danserais sur un seul pied, même si le mal y était contenu, que le monde tournera dans le sens des entrailles, même si la parole y est incluse, la lettre effacée, que le nez supportera difficilement ce qui est dit par la bouche, qu'il fallait que je continue de danser pour que les entrailles ne changent pas de sens, que le nez reste à sa place. C'est drôle les malentendus, même quand on essaye de tremper dans la même vase nos pieds et les remodeler, y compris quand on sait qu'il y a beaucoup à changer dans nos vies et dans celles des pêcheurs à la ligne qui occupent la nuit comme de luisants serpents. Une main tombe et divise la ville en deux tours de roue qui ne se laissent jamais de cette odeur oude sur les sentiers couverts de mousse pour qu'elle vieillisse loin de sa nostalgie. Pas de clous, pas de plaques, pas de constipation, conspiration de moustiques et de canards contre mes voies respiratoires. Mais que fait un rat dans un grattoir? Que peux-tu gratter sous ces semelles qui se sont frottées à tous les trottoirs? Que feras-tu de ces fœtus qui débordent des déchetteries alors que la ville dort, toute lumière allumée? On ne sait pour éteindre quel rêve, fuir quel cauchemar. Juste une image qui clignote sur un rire qui veille une peur qui ne sait se dire. Qui mourra de froid, mourra de faim, mourra en promenant son regard de ma peur à ta faim, en imaginant qu'il peut les écarter de son fusil, son chien, ses dents. Quelle lumière projettes-tu? Quelle tête éclaires-tu? Quelle tête installes-tu à la place des réverbères? Et où logent-ils leurs cauchemars, les pays sans marre? Où forgent-elles leurs rêves, les villes dépourvues de noir? Dans quelle ondulation de voix? Sait-on de quel tard surgira l'avenir? Suis-je forcément vu tel que je vois? Vois-je comme je suis vu? Comment je transforme ce que je vois? En quoi suis-je transformé? Qu'est-ce qui m'échappe de ce que je vois? Comment échapper à la vue, à la réduction de la vue? Comment ne pas te réduire à ce que je vois de toi? Quel regard aurais-je porté? Quel regard aurais-je supporté si je n'étais qu'une impression dans l'eau qui coule? Comment exister dans le regard de l'autre? Comment faire exister l'autre dans mon regard?